Estamos en el campo ferial, aquí exactamente donde está nuestro pozo tubular. Este pozo tubular está siendo reparado con la finalidad que pueda proveer de agua a todo nuestro parque. Nuestras plantas puedan llenarse también la piscina y de la piscina puedan salir los cisternas a regar los jardines para arborizar nuestra ciudad Ica. Defendamos la propiedad y generemos ahorro en el servicio de agua potable, porque con ello ya no necesitaríamos de pagar a Emapica para que nos brinde el servicio de agua potable. Cuidemos la propiedad municipal de todos los iqueños.